Ukiut tallimat qaangiuppata Tasiilami isikkamik arsaalluni pissartanngorniunneq GM 2020. Piviusunngortarsinnaavoq. Takorluukkammi piviusunngortinneqarnissaanut Tasiilami innuttaasut sulinissamut piareersimapput. Ilaanerujussuaq maani Tunumi timersoqatigiiffilerisartunut misilittagartuarpassuaqarpoq taavalu aamma nalunngilluinnarpara timersoqatigiiffiit ikioqatigiilluartartut taavalu qanimut suleqatigiissinnaasut. Taava isumannaanngitsorujussuusoq isumaqarpunga tamanna. Piviusunngortitsinissamulli piumasaqaatitaqarpoq. Tasiilami piumasaqaatit allatulli aamma piumasaqaataasussaapput, tassa imaappoq, inuit 160-inngaanniit 200 tigusinnaasariaqassavaat, inissaqartillugit, nerisaqarnerat soorunami aamma neriffissaat tamakku assigiinngitsut. Piumasaqaataasussaapput arsaaffiup pitsaasua aamma piumasaqaataasussaapput soorunami. Soorunami tamakku piumasaqaatigineqartut kattuffimmit qulakkeersinnaavagut aamma isumaqarpunga aamma kommunerput isumalluarumaartoq. Kitaaniillu Tunumut aammalu Tunumiit Kitaanut angallanneq matumani apeqqutaaqataassaaq. Angallannik pissutsit ullumikkuminngaanniit allanngorsimanngippata taava inuit 200 tungaanut sapaatip akunnerata iluani katersornissaat Tasiilami immaqa ajornakusoorsinnaassaaq. Taamaattorli ukiuni tallimani piareersarnikkut takorluukkap piviusunngortinneqarsinnaanera ammaffigineqarpoq. Tunumi aaqqissuussoqassagaluarpat taava piffissaq aamma taanna, annerusumik qaangingaarnagu immaqa aaqqissuussineq aaqqinniarsarigaanni allatigullu orninnissaa aaqqinniarsarigaanni piviusunngortarsinnaavoq.